Bursaspor TV özel yayınıyla sizlerle birlikteyiz değerli izleyiciler. Evet, konuğumuz Cedric Bakambu. Bakambu bu sezon gösterdiği performansla, Bursaspor'da gösterdiği performans sezon boyunca pek çok Avrupa takımının radarına girmişti. Kendisiyle ilgili yoğun talepler vardı ve kendisinde Villarreal'e transferi gerçekleşmek üzere. Bu transferin detaylarını alacağız. İlk duygularını öğreneceğiz. Cedric Bakambu'dan. Menajeri Gökhan Yıldız bizlerle birlikte olacak. Bu röportajda bizlere yardımcı olacak. Teşekkür ediyoruz. Evet, ilk duyguları nedir? Transfer gerçekleşmek üzere. Neler söylemek ister Cedric? Voilà, c'est la... Qu'est-ce que tu penses que bientôt c'est le transfert qui s'est fini officiel et tu vas aller à Villarreal? Ouais, le transfert donc il est pour bientôt à Villarreal. Bah, je suis un peu triste de quitter Bursaspor parce que voilà, c'est un club que j'aime beaucoup. Et donc voilà, c'est un peu particulier. Je suis beaucoup d'émotions, beaucoup de tristesse, mais je suis aussi un peu content donc personnellement. Öncelikle Bursaspor Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. Biraz üzüntülüyüm. Biraz yani sıkılganım çünkü Bursaspor'dan ayrılmak üzereyim. Bursaspor benim hayatımda çok önemli bir yere sahip oldu genç bir oyuncu olarak. Vitrin olarak Bursaspor'a yani biraz bir şeylik var. Böyle bir üzüntü var. Evet. Peki şu anda yani geçtiğimiz sezonda kendisiyle çok fazla röportajlar yaptık. Mutlu olduğunu biliyoruz. Çok iyi performans sergiledi. Burada böyle mutlu olduğu bir durum varken ayrılmayı neden düşündü? Bunu düşündüren nedenler nedir? Temelinde ne yatıyor bu ayrılık kararı? Ok. On fait plein de reportages avec toi. Oui. Année dernière, même année. Tout ce qui se passe bien, tout ce qui s'est content. Et puis pourquoi, c'est comment commencer à partir à Villarreal? C'est quoi, c'est la base quoi? En fait, on va dire c'est un rêve d'enfant. La Liga, c'est un championnat que je rêve. Depuis que je suis enfant, je rêve de jouer en Liga. C'est parce que voilà, je suis né en France et je regardais beaucoup la Liga quand j'étais là-bas. Maintenant, voilà, l'opportunité elle s'est présentée cette année et comme je l'ai dit auparavant dans d'autres interviews, c'est pas une histoire d'argent, c'est plus une histoire de souhait personnel. C'est vraiment mon souhait d'aller là-bas. Et c'est pour ça que je dis que je suis un peu triste parce que comme vous avez dit précédemment, on a fait beaucoup de reportages ensemble. Ça s'est très bien passé pour moi à Bursa, donc voilà, c'est pas un choix facile à faire non plus. Şimdi Cedric Bakambu'nun verdiği cevap şu. Neden mutluyken buradan gidiyorum? Bu onun için bu kadar üzülüyorum. Aslında Bursaspor'da ben çok mutluyum. Yönetim olarak, taraftar olarak sizinle bile ne kadar çok röportaj yaptık. Burada kendimi evimde gibi hissediyorum. Ben Fransa'da doğdum. Fransa'da doğduğumdan, futbola başladığımdan beri hayalimde her zaman için İspanya'da futbol oynamak vardı. Bu genç yaşımda Bursaspor'da bana böyle bir fırsat geldi. Bu fırsat gelince bunu düşündüm. Yani düşünmem gerekiyordu çünkü hayalimdeki yatan şey buydu. Bunun içinde yani biraz zor oldu ama mutlu olduğunuz bir yerden ayrılmak tabii ki biraz zor olur. Ama bir de insanların hayalleri olur. Evet. Şu an öyle bir duygular içinde. Evet. Onu anlatmaya çalışıyorum. Peki başkanımız Recep Büyükbaşı ve yönetim kurulumuzun burada düşünceleri neler oldu, onların tepkileri neler oldu, nasıl bir görüşme geçti aralarında? Comme tu as choisi, tu as pensé que pour Villarreal, pour en Espagne, tout ça, Liga, et puis les présidents, et puis des autres, tout le monde, comment ça a commencé, comment on a parlé, comment... Bah en fait, au départ, le président, il voulait pas que je parte, il voulait que je prolonge mon contrat ici. Et comme je l'ai dit dans la question d'avant, le choix de la Liga, c'est un choix personnel. Comme j'ai dit, c'est pas une histoire d'argent parce que le président, il était là pour justement me donner ce que je voulais ici à Bursaspor. Il était prêt à me prolonger le contrat, tout ça, tout était bien parti. Mais c'est vraiment moi, je leur ai demandé de m'aider parce que c'est vraiment un rêve d'enfant d'aller à Villarreal. Et donc voilà, et le président sur ça, il a compris. Şimdi sorunuza verdiği cevap şu. Tabii ki doğal olarak kimse benim gitmemi istemedi. Başkanıma ilk gidip söylediğimde, başkanım böyle bir şey var dediğimde, başkanım bana hayır Bakambu gidemezsin, sen bizim futbolcumuzsun, biz seni seviyoruz, burada kalmalısın. Herkesle görüşmem bu şekildeydi.
Ancak kendilerine söyledim, izah ettim. İspanya'da futbol oynamak istediğimi, çocukluk hayallerimin gerçekleşeceğini onlara söyledim. Ve bana eğer ki bu İspanya'ya gitmemde yardımcı olurlarsa onlara minnettar olacağımı, Bursaspor'un bir taraftarı olarak orada Bursaspor'u Lig A'da Bursaspor'u temsil edeceğimi söyledim onlara. Onlar da sağ olsunlar hepsi bana yardımcı olmaya çalıştılar. Herkese teşekkür ediyor tekrar yine. Evet, tabii kariyeri için bir fırsat olduğunu söylüyor. Hayallerinde oynamak istediği lige gittiğini söylüyor ama tabii şimdi burada merak edilen konu bunun altında maddi sebepler de var mı? Alacağı ücretle ilgili böyle sorular da, soru işaretleri de olabilir. Onunla ilgili bir açıklama yapabilirim. Maddiyat burada ne kadar öncelikliydi bu transferinde? Les transferts, c'est quoi? C'est pour carrière, c'est pour économie. Toi, tu as choisi pour partir, c'est pour les carrières ou c'est pour l'argent, c'est pour l'économie? Non, j'ai choisi de partir parce que voilà, c'est plus un choix de carrière. Le fait de retrouver l'Europe, la Liga, c'est un choix personnel, comme je l'ai dit précédemment. Si c'était pour l'argent, Bursaspor était prêt. Ici, je gagne très bien ma vie à Bursaspor. Et le président, il était prêt à faire un geste encore pour que je reste ici à Bursa. Mais c'est vraiment un choix de carrière et c'est un choix personnel. Samimiyetimle söylüyorum, gidişimde daha çok para kazanma ihtimalini hiç düşünmedim. Bursaspor'da zaten çok iyi para kazanıyorum. Hatta başkanım bana tekrar yeniden bir kontrat, yenileştirme hepsini önerdiler. Eğer zaten önceliğim para olsaydı, yani Bursaspor'un teklifine oturur, Bursaspor'la oturur ve anlaşırdım. Bu kesinlikle ve kesinlikle bir para transferi değil. Bu sadece ve sadece bir kariyer transferi. Bunu özellikle söylüyor. Evet, peki şimdi tabii La Liga'ya gidecek, İspanya çok rekabetçi bir lige. Villarreal gibi önemli bir takımda forma giyecek. Burada kendisi nasıl bir geleceğin beklediğini düşünüyor Cédric Bakambu? Sonrasıyla ilgili hayalleri devam edecek mi? D'accord. Comme tu vas aller à Villarreal ou Ligue A, d'accord, qu'est-ce que tu penses, qu'est-ce que tu l'attends qu'il ait Villarreal en Espagne pour toi? Moi, j'espère réussir là-bas à Villarreal, comme j'ai réussi ici à Bursa. J'espère avoir des très bonnes performances là-bas en Espagne. Ça s'est très bien passé pour moi la saison dernière ici à Bursa. Et j'espère que ça va continuer justement là où j'irai. Hedefleri olan bir futbolcuyum. Eğer iyi çalışır, işimi iyi yaparsam oradaki takımda da başarılı olacağıma inanıyorum. Nasıl ki ilk sezonumda Bursaspor'da çalıştım, başarılı oldum. Aynı şeyleri eğer ki orada da yaparsam başaracağıma inanıyorum. Evet, biraz magazinsel bir soru olacak. Forma numarası ile ilgili, orada giyeceği numara ile ilgili herhangi bir tercih olacak mı? 16 numaralı formayı düşünürüm. Burada çok iyi bir dönem geçirdiğini söylüyor. Evet. Biraz da orada taraftarların, Bursasporluların gönlünü alır mı? Est-ce que tu as choisi un numéro maillot en Espagne? Non, j'ai pas encore choisi de numéro là-bas. Mais moi, en tout cas, s'il y avait un numéro que je devrais choisir là-bas, ça serait le numéro, comme tu as dit, Onalte. Onalte. Voilà. S'il y a possibilité, donc voilà quoi. Mais on verra une fois là-bas, tu vois, c'est pas encore décidé. Şimdi siz sordunuz soruyu. Daha o forma olayına gelmedik ama eğer ki zaten onu oraya gelirsek forma numarasını sizin söylediğiniz gibi 16. Evet. Bursaspor taraftarına son olarak bir mesajı olacak mı kendisinin ve hemen şunu da demek istiyorum. Bir gün tekrar kariyeri Türkiye'ye gelirse burada tabii herhalde tek tercih yine Bursaspor olacaktır. Onu da öğrenmek isterim kendisinden. Alors, c'est quoi ton message pour les supporters? Et puis, un jour, les carrières qui les continuent comme ça, encore Bursaspor. Donc moi déjà, je voulais remercier toutes les personnes qui travaillent ici à Bursaspor, que ce soit le coach, que ce soit les joueurs, que ce soit les supporters, le président, donc tout le monde. Et en particulier les supporters, parce que voilà, moi c'est la première fois que j'évoluais ici en Turquie. Et j'ai été très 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 surpris par l'accueil qu'ils m'ont fait et les ambiances que j'ai connues ici en Turquie. Donc voilà, merci à tous les supporters. Et bien sûr, moi aussi j'aimerais bien, si je dois revenir en Turquie, sans hésiter, ça sera Bursaspor pour moi. J'ai déjà dit à mon manager. Şimdi ilk önce tabii ki
herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza, yöneticilerimize, Bursa Spor'da çalışan herkese, antrenörümüze ve de tabii ki özellikle taraftarlarımıza. Ben diyor ilk tecrübemi yaşadım Türkiye'de diyor ve diyor böyle güzel, böyle ateşli, böyle diyor sevgi yüklü diyor bir taraftar görmedim diyor. Her zaman için motivasyon, her zaman için diyor. Yani diyor onlar artık diyor benim için diyor ayrı bir şey. Onu unutmak mümkün değil. Zaten diyor menajerimle de konuşmuştum diyor. Eğer ki diyor bir gün diyor tekrar ama diyor bu geç olmayacak diyor. Öyle diyor, öyle diyor. Biz bunu zaten kendi aramızda da konuşmuştuk. 30 yaşından önce diyor tekrar Türkiye'ye geleceğim diyor. O geldiğim kulüp de diyor tabii ki diyor Bursa Spor olacak diyor. Evet. Teşekkür ediyoruz Bakan Bey. Bir ek olarak ilk röportajını ben yapmıştım. Şimdi de son röportajını gerçekleştiriyorum. Koyduğu emek için, bizlere izlettiği güzel futbol için ilk başta ben bütün Bursa Spor taraftarı adına teşekkür ediyorum Il dit kendisine. merci beaucoup. C'est moi qui je fais la première reportage. C'est moi Ouais, qui je fais la. Il dit hatırlıyorum diyor. C'est moi qui l'a dit. Je fais premier reportage et puis c'est moi que je fais la dernière reportage. Il dit merci beaucoup tout ce qui s'est passé à Bursa avec nous. Pour les supporters aussi, il a dit merci beaucoup. Teşekkür ederiz. Zaten yüz ifadesi her şeyi anlatıyor. Sizlere de teşekkür ediyoruz Biz de teşekkür Gökhan ediyoruz. Bey. Teşekkür Evet, ediyoruz. özel yayınımızda Cedric Bakan bu bizlerle birlikteydi. Özel açıklamalar yaptı. Villarreal'e transferi, bu transferdeki ana tercih etmesinin sebeplerini detaylı olarak bizlere aktardı. Başka bir yayında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.